fla nho, ma é kel ki N fla é kel. Dja ta da-m kel stada nho. N ka fla inda nau. Nau. Nhu konta munti mintira pamodi nhu fla ma nhu ten skola. Ten skola é mi. Nau. Des bes dja N ben, des bes ka ten kes kusa di kes ki N fla é kes. Nau. Ben fladu. E ten si padas. N ten nha padas tambi. Anho nu ka ten un padas. Ma para, nhos, nhos tene dúvida, N ten dúvida aserka di munti kusa. N ka se, ta parse ma nhos é omi intilijenti, rapaz. Nau, ami ó. Nau. Merda, pera aí, nho basta nho ya, batu. Kal di nhos ki é más intilijenti? El é ten kes skola di antiguidadi. N se kusa antiguidadi é modi. Es kusa é só riduzidu. Ami ten skola é modernu, skola modernu. Ami skola é kusa atualizadu, el sta dizatualizadu. Nho, é si nton? Mais ou menos. É ka mutu ben sitá nau. Pamodi es tenpu kuza era más a sériu. Gosi é ka sériu más. N ka ta faze intervenson nau. N ka sa faze kel intervenson. Ki ta kre sta di lonji. Nau, ta fitxal ta bota na abri. Gosi kel era so trenu.